Біз сіздердің жазда не істегендеріңізді білеміз. 2016-ның жазы. Ыстық, жауынды, тұманды, ашық болып есте қалды. Барлығы ойдағыдай болды. Қыздарымыз сәнді, ал жігіттеріміз салмақты болды. Тамақты аз жемедік, көңіл көтердік, тыныш жерді іздедік. Содан кейін қайта қызық болдық. Біз отандастарымызға жанкүйер болдық. Түнде көз ілмедік. Шаттыққа бөлендік, бірге жеңісті тойладық. Мақсат қойып, алға ұмтылдық. Біз шыңдарды бағындырдық. Қайта оралдық. Үйге, отбасымызға, туған қаламызға, мектепке бару үшін, өз дегенімізге жету үшін, есею үшін, махаббатымызды кездестіру үшін, ақша табу үшін, емделу және арықтау үшін, тоқу-тоқып, бақытымызды табу үшін. Ортақ қуанышты бірге бөлісу үшін оралдық. Жаз керемет өтті.